Mazina gange na mangetaka tuilepole Karamuzi ninkora ko muzo wa RCC yagwambara site elizoba inakaruka structure ka pate awards na shamirka kandi ruyari akaruka kagenda umesho and no munyakarura kana director college akusha naka RC1 naka director college njamanyisaki njamanyisa na bayere barunda abebembezi ahamuruka na sha award turaje mayisa obukiko bwone warabire kwa seru nukureba kwetangunisa parish conference na world conference at world conference for example kakobeji erimaba enumuseruzi 12 baba world seruzi 12 cyamanyisane abona abantu ashatu times 12 babantu kigana abiri no yani babantu kafashatu nabandi bishatu nabandi turaje mayisa ngo the mainstream y'abantu batanu nebaneterwa abantu abo bona shatu ababo konkadene twaka acha person barigize nabandi batoranwa abarigize bonga for example kacha person wabakazi naterwa abakazi abari arigi yabo cha person wa youth naterwa abayusi cha person veterans naterwa veterans abara akakigo ka RC1 mu audiona nabandi kwa kakigo ka mainstream chairman vice chairman general secretary publicist na secretary wa finance atabo materwa director college yona ekora kibakweta world conference ekora muri kagona konkaito gambra akaruru bagano batera because we have a register niba kugenera bashomizi no muntatera so as we talk now akawurka RC ka inaremu amurka kayene kagendo mesho kandi tukarebere icyamane cyo tukarebere mwene problem and I'm very happy kugira ngo the police is here naraganya mutobora police is there all polling stations zona because to the polling stations every nation zona yenda kusimo extend DPC mwamukabwigo amona OC stations bona aburi mu remuste bakuraje munonga the in charge ganje manyita prose aine byona akorga mandera sero imbanza kwebaza bandera karuru abampagira abashija bambandera karuru kandi batakiba abacara mwebare kandi nyowe abacara ni mukimanya umurimo gwanje ka publicity ningumanyaje kandi nzagumza mu gukoreje nko kuntwire ningukora no kurobinga ni makurobinga hato twase tukaba muchala prose tayawura madini dikolera dini ko tebadini beti nsaba atuletere enkulakulana kitundu kyaffe ate tayawula amumyaka lulu nakamuwadde naye akole ki abamuntu we akalulu kansemeza tunne kyokkola abokola abatamu obwibi konka twabugwamu basariho twajangu basomizi na harindi okuba tutorine nintwara kusima abantu bitu bakakuba bona kureba ngo bagiza kutera karuru kwihorere obukiko bukiro bwingi abantu barabaho no positive ati nkakachiko kabagurusi bichirizana y'abantu opposed ni nsima kachiko ka youth this time round aba youth bakakoba wodi ba violent bichirizana kachiko kabo ka baramba batindi chakanisa nkani ngaruka nsima kachiko kabagurusi nakachiko ka veteran nakoti kabaho haya nangwa na sampose akachiko kabachara kuyawo ubukiko na poste ito afuna iba hayahanira ni ya publicist niyo abamuhoti nangwa haba mu butikirizana kakagaruka mu emirundi eshatu konka mukama yatuyamba nabwe kahwaje haba mu kurwana no muhindagano twatune security osi witu wakakoba n'abatu na police territory bona babaruho kureba ngo akaruni katambara kurungi konka ndikuhendera nisima abantu bakakoba bona nisima abantu bakakoba bona kureba ngo akaruru bakejumburamo kandi bizo mbijwire kandi bagize bakutera no bushinje naye chenako tukomerera tulozo obukiko buno we tukoma tewali kiddako akate emyaka emirala 5 naye singa wabawo programu nafe abakyala tuganyirwana kubanga mu series zaffe mu ward zaffe mu division zaffe ffe tuba tumanya abakyala bali olubi ffe tuba tumanya obuzibu obuli mu bakyala veterans tulina ebintu bingi
ebirukutusasa ebirukuteka ngo twatarisize hamwe tuja kuba ntubisindika mu misho okureba ngo byatunga answers icyo kubanza veterans n'abantu abarwanirira ihangeri okureta obusinge buturiyo ntuzanira muri izo kandi n'abantu abahereye amagara gabo okuruga wenda nshanju na mwenda okushyira izo Sima unopposed. Ni sima abatakabona abandabyaho unopposed. Karura katanuka shahibiriza kasheshe ayiturigambana nati akakintu kagenda mu misho okwe omnyanya yo ritinkumanya cecene kitakonka abinji aho mwanyo gwaheze kubatorana ahantu batana abantu batano na munongare ngo wa LC2 abantu bakora ki nibagaruka mbatorana mabandare ngo wa LC3 chete division level na munonga bari mu ndengo za city Kambara City Photo City na n'izindi ekushari no kwano bitunga mahurira gacenshura abati bose na Sirimo Gideon aho muri Mbara. Webale munonga omunyamakuru witu Senyumu Gideon ebyo nebiro mu bigendo misho omukaruru aka LC2 ningashi akarengo urwumuruka abanyamakuru bitu bariyo mbyare bindi okubasa okuturundanira kandi amakuru agakukiraho ntwijaga koreka omumakuru agacenshire aharishayi ibiri twagumizamu eminyeto omuri district ya Isinjiro abayejumbiro mu gukora emirimo y'emikono nobasimu rutambo orubashikireho mbyentasia na nokwebisaho Orutambo orushikirweho eminyeto eyayejumbiro mby'emikono muri Isinjiro district rwizere kumanyobwa bebembezi babiri nibarambura emirimo y'ekitongore kya Ripple Effect ekirikwegisa eminyeto emirimo y'emikono no kubaha entandikwa hati Isinjiro abakozi abutwire titukureza enkumina Isinjiro yo titukureza kumizigayi ebitongore Ripple Effect waza kubuza susai nabona bamunika 20-30 baba bingi hati population y'Isinjiro oba maze kushoboza figures z'Isinjiro turi abantu mitwaro kaganishatu. We are presenting I'm forgetting the project is which so we have identified already we have 10 farm schools that can save these young people. Hine myeto abarukujana no barabe batiro rutambo uru omukwetungura no kwebisaho hino buremezi obubakirukurabamo land skills girachi konka the biggest challenge ni capital eru ntukora konka ninki abo kugira ngo mbwenu nabwe nogaborebero umuntu kare fina masiko mingi ago kugira ngo okutureni tugezaho kugira ngo tukwatira ali Natasha n'eminyeto yona kugira ngo na government nayo neza kutwatiraho kugira ngo abo group yabo yabire registered babase kufuna ha sente za BDM ahamwe ne sente z'eminyeto babase kurakura na business yabo nayo nihayo ninjanto myaka 5 akubana mo kugura okutura wawe cyangwa something hard niwa mani ganje tugafokusingira business n'icyo kugira ngo urenje nora ebe bintu bitware sente nyingi nico ryo nokora kandi ogomanya nico rukwendo nyinshi so panati ni kora ruko duzange nzibika ndeba nabuza tazingahi nafuna magoba gazingahi
izoba nikora amagoba gazingayi wiki nikora gazingayi sanga ntabantu banje bamasha babase kubamba bayamba project yawe kumanyanka yidams that is use inclusive dare market systems kurebeka ntabantu nabo bayezumbiro mbintu bikwateye namate kureba nti bayiga kuba kora master bayiga kuba kubasa kubana bakora mandazi bayiga business okora yogurt na nebindi byone bikuba related with amate buri katare yogurt yito kuba kujinywa okwe kuberi niko bakongera kutereza katare habo kubogwa hati yogurt eriyo neza kuza isinjiro omu mbarara na busheni nibanda hataho niho twahika katare kitu niho kahika abarukwegesa batahi babe mirimo y'emikono bashabira kutandika kwegesa abantu abino uburema hambiri yabo kibahwere nabo kwetungura bakabona kasente ko kwebisaho kugira tutazi 10 amashita umbero bushatu nibani inagaba kunsaprayinga kandi inage nko icundra nyokari so umbero bushatu nibani buzamo kilograms 20 mamba zembera hari umwe kakaga nazuguza hawe ebru narukundo so ushanga umuro bishatebyo nimbani ngagura kuri ya mitwaro kanana munana kunungaguza amitwaro nkaganisha toshanga umuro bishatebyo nako bakwa mitwaro 15 gasha kwa Ruth Nuwamanya webale munonga Ruth Nuwamanya umurebi witu wa TV West umurungi ninkusima webale ukugumanitwe aho kuturebera hona kandi na nokutorana okureba TV West onchirize base kuba nimpomura ukace ningaruka namakuru agandi Big thing about the MTN Super wali yakapya musite wali yakapya wali yakapya MTN kabode super mustairo mpya vibe mpya then you kabode smartphone ne byakabibyonna wali yakapya MTN kabode super mustairo mpya vibe mpya then you kabode smartphone ne byakabibyonna yatungire kabode super esimu nse ya smartphone rero tungeza GBs 16 zabusha tandikana deposit y'emtware na networka rero zindo zishashure mpora mu bicweka buri izoba uri kushashura sente ziri hansi ya shiringi 10 nobasa kushashura buri wiki nare buri kwezi kiri hariwe turi hamwe amashemerero gito tigine kizivira amateka n'ubushunshurece nibukuratirwa MTN nereberera Uganda Communications Commission okwayahayanire ntebe yo bwa meya bwambarara kuri ni kosya TV West yakuretera kiganire cye butunu aho turashutamise bona abesimbira bwa meya bwambarara city twigiteho ubwo bari kutumurikira enteka zabo ezibinire ekibuga cyawe utaferwe kiganire cye okure enteka z'abantu bawe rero ukabona okukora okusharamu okwikire ukarona umwebembezi urakuretera ntunguka ekiganire cye nikije kubaho urwo kubanza ibirabe na bishatu byo kwa mukaga 2025 cyayibirize kiro butunu ahambeho za TV West twegiteho okore okusharamu okwikire ekiganire cyi nikikwikibwaho aba Flax Digital Production abineza screen impango rwiguga ezo kukoresa omikoro yona kubayikirira tira note mushanje notemwe ashatu nishatu inshanju nemwe not kurukayo omukahumurako ntugumizamo na namakuru abakristo muri banda barundine esente ziri kurenga miliyoni bishatu na nshanju okombeke chombeko echambara archdiocese kandi hurezi eyebembirwe aba AMDF ishabarisa owitware Eliambara Lambert Binomugisha akorisa kiraka okoreko kusima kwe ahabwa papa musetorinwe Papa Leo owi14 Archbishop Lambert Binomugisha niwahebembira omukorogu kandi gukorirwa hari Butare Parish kandi gutebekanisibwe aba AMDF
okombeka kanisa ya Mbarara Archdiocese nikuza kumaraho biliyoni 8 na miliyoni 5.3 kandi shabarisa ashabara abakristo okwehayo kombekera mukama naho ejono cyandika kumulisa watu kumulisa wenya kwa awezoba muri baruya muyetumiswa muyetumiswa ushotandeta yokurunda yokubalisa muri mundize muri mutanda mundiza kumbeze kwato yokuja kubalisa kandi kicho ejo niyo initial impression eyekizimbe turikwenda kwombeka turiyo tukikora final design tubasa kuza kuhinduka mu gake konka nicyo tuyino kupangisa already wo kupangisa ekizimbe ekyo nabwo cyo tubarizire gutwere sente ubu bukandike esente ziraga turugamu aba n'abakristo abakutura hapeki amukweta abakristo baburisho ya bless omushaho yawe abagenzi banje abunayemerera nabo abakristo baburisho batire miliyoni 30 ese sinaza kuganira zakire account ejo ninge sindi ziri on cash mwene shahezi aitwemerire twine miliyoni 2.2 n'emitwaro 8 n'enkumi omuganda shahezi wasikongaro izo twine bayima yo kwanjura umurimo ogu bakuru b'amadini abakristo hamwe n'abebembezi batancire kwayo okuba kubasa kandi miliyoni zikurenga 300 zirunde inwe kandi hato wacu bacengesanya bakacetegereza I want to assure you gwese tezi tuwarundana next year za kubesete nyingi over a billion twina abantu bitwarasha tunebiri your progressive district Ibanda kutwihira habana na nyato abana twabiyeho isugari mitwaro 20 emitwaro 20 twagera kwa Ibanda yakazinde kumitana just kumitana zo nsoroza a billion when in amasko next year a billion leza kusubiza omuntu yatwari kumizinga arikwenda kurenza halezo ko mutoche akuja kutona kingo mwana when watu kumezi itama kwikirizana tuherese miliyoni bika gasha kwa Timothy Mushabe webare munonga Timothy Mushabe tugumizamu na namakuru omuhandiki w'ubureberezi obwa West Ankole Reverend Joseph Mweyunje na shababikiriza okwatanisa okombeka abaramizo gabo na namashomero ahabwentunguka eyebyanga byabo ebi abagambira omukushaba okokurundana sente zo kumaririza cyabingo cyacu of Uganda umubusabadiko no bwa Kitagata umuri West Ankole Diocese kandi miliyoni 120 nizo zirundinwe umuhandiki w'ubureberezi bwa West Ankole akwatanise n'ebikonje kurwa umusabadiko bwa Kitagata bayiteranira ha kanisa ya Cyabigo omuri Kitagata kurundana sente ezo kumarire kaniseji bagambe ekiterezeho okakwatanisa woyi nihuri onija ine nkoko onija ine ente onija ine kibera onija ine ekikwijo mukabire to muto magumwe ndobeka nteza kuko mbekeje yahanga ahari kwetaga gukoresha ibiti ahari kwetaga gukoresha ibyuma ahari kwetaga gukoresha amatafari ahari kwetaga gukoresha amabari ahari kwetaga gukoresha simenti ahari kwetaga umusheri ebyona bikira bita nambweno level eitwa ikaho hati kwetagwa no bimanya namara Julius Kafureka webembereho Regi yasima abakristayo abahireye ibintu byabo kombeka enda kwasimira rurukiko rusabadiko nakwebembera urubu sabadiko bitu babombeka kandi mambene ubwo banwe cya person witu na kano Napolo neba witu abantu abakunda barebera barimo muramwa nanye nabe kwata yotinda akachiko niwe kanisa yitu yawe uko usabadiko ni tuhire yo kurangu amakanisa gitu twagareberaje twagombeka erizo twashimira Cyabigo
Yesu hatuine okukwasa munywani witu Julius Kafule Kanamara nkomwe omubakumumbarayizingira obusaba dikoni kuja kumukwasa akushakara ekanisa ya Kristayo bakwatanise nawe aba barundana miliyoni 120 zona ezibabire nibenda umuganda biciriza abasha bwo kutwariza kurunje batahi babo kandi betantare bikorwe bitashemire omisho ga Ruhanga. Ebi byagambirwa hakanise ya Muhito Church of Uganda ombusaba dikono bwa Kitagato mu diocese ya Western Kore district ya Shemahi Adrien Katusime Mwebesa yabari umburuzi wizoba. Oguna bwa nyuma ya zahakerezia ya Muhito aho yabugana abanye n'amakabashija n'abakazi nuko kubashaba okurinda obujunanizi bwabo mu maka. Ogwo mukazi wa mukwato kamutera abana nibamureba nchakare bareta kagati to kurya abakazi nimbiya no muchimanya abashija rukunde yo mwana agira aha mama weyi wenu wajumo mukazi otinzi nyowe kashwere kifire nogira ngo abana nibarugamu. Ebigambo bya Adrien Mwebesa byakwata binja hamutama kana kuyiza nebigambo byonka byo byambyonje kukundisa nangwa nabagenyi mo kurgira byo ngire yako eya muhiro no kuba murebire buri mo gukoganira mugenzi we karore bona yazo akiki mbwe twashemero abo kuba yakwata abakazi yakwata abashija yakwata abakazi ba mukwekorra kumuntu kwetungurekaye mbwe tohora chatsemeza munonga nkito abantu abenyuma. Umugande Bishop w'ekanisa y'aba Pentecoti aha witwarira yari Antonde yarabura abatura okwehara obutabanko bw'umaka oburi kwinegezo bwinazi n'obukeno mwihanga. Ranga ni bubutanisho bw'ubwenge abaherezo bwenge oshanga mu makaganyu ejemi etahanere etara abantu kurwanangana obutakwatanisa ejo nemi yiri kuba nereto bukafiri bw'ubutajunwa niyo nijo betireke firi konka eke yakire Yesu Kristo kajunwa n'abantu abako bino mu rukwira nabahabura cyaretera n'abana babo kunda Rahanga abashaka bakasibo kuje kono bakuru maya bakazi ekubera niyo bitere ikone mesesera bakazi oshaba eso kuitabo ya bashaka bakaba abasomi aba bashabwa no korobere beragiro kandi bagira ubumwe mu kukorera intunguka. Turgo mu kurumangana turgo mu nduru turgo mu kwerya mwenkwe tukorere hamwe ikintu cyarangana bwo kirarebeke and that is not God's plan. The Bible says that the man is the head. Hallelujah. Amen. As Christ is the head of the church. You become Gashakwa Sheikh Abdulatif na Sandeke William. Agongo makuru agutwabasa kusyaho ahabwihangweri kandi wabanaga kusyaho ndi Elias Ritusa amakuru agandi ninishaga kuretera aharishaha ibirizeciro makuru gita gacenshire ningwendezi zo barunzi. Here's your chance to win school fees for your child for a whole year. Just pay school fees using Momo. Today we are at Lukman Primary School.